Beijing te flood homoi ekta Chinese manu laga bahaduri dikhi paise, kote tai para family kun bishi flood hoi ja para tai khan laga rooftop te phasi kena thakishe, tai khan ke bulldozer para jai kena bachaishe. Khobor laga hisab te pani laga level uthi thaka homoi family tu flood para escape kuribo napara hoishe. Etu homoi etu Chinese manu para tai laga hoshiari aro himmat dikhai kena bulldozer tu ghor tak cholai kena jaise aro family ke safe jaga te punchai dise. Etu extraordinary kam tu tai laga bahaduri aro quick thinking karne manu khan para bishi tarif kurise aro etu hadsa para manu khan natural disaster homoi ekjon ekjon ke modot kuribole kiman dur jabo pare etu opor dikhi paise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.